Halo teman-teman, hari ini saya akan coba unboxing makanan bubur ayam. Despacito. Ini kuahnya. Berapa deh video? Awas sudah seminggu vakum, kadang malah video pas saya malah video di luar ini. Panas bang. Berarti sudah cair lah, berarti hasilnya lah. Balik. Langsung diaduk ya. Ini untuk penampakannya. Oke, langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ini bubur ayamnya sangat enak, harganya juga cukup murah, ada telurnya. Biasanya saya makan bubur ayam kalau terus ke kantor ya, paling ini cuma bertahan selama 2 jam kenyangnya.
Oke teman-teman, sudah selesai makannya. Terima kasih buat menonton. Jangan lupa subscribe, di like dan komen. Kalau bisa di share. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.